Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli natrag na moj kanal Ekstra Scena. Veliki pozdrav. Sve u jednom stihu. Gdje si bio cijelog ovog našeg života? Čije su te ruke grlile do sada? I čije su usne na tvom tijelu tragove ostavljale? Gdje su nam se putevi spojili? Gdje si me pogledom zakačio, u srce pogodio, zarobio? Šuti, samo me grli jako. Nije više bitno ko smo bili prije, ni ko ćemo biti sutra. Važno je ovo sada, ovi uzdasi, ovi pogledi, ovaj raj. I dom koji me grli u tvojim rukama. Šuti, tu sam pored tebe da od tebe sebe samog sačuvam. Pogasi svjetla, prozore otvori. Vrela noć je postala još vrelija i samo me zagrli, voli. Ne misli na sutra. Pogasi svjetlo, mi se vidimo dušom. Mi se gledamo umom, srcem. Uzdasima i dodirima, poljubi me. Skini slast sa mojih usana. Ostavi pečat naše ljubavi na mojoj koži. Za sutra, za sad, za buduća vremena. Tu pored tebe sam ponovo oživjela, osjetila koliko moć žena može imati kad voli, kad je voljena, strast, želja, oslonac, sve to žena kad voli svim srcem. A ja sam tebe još onog dana kad si me prvi put poljubio svojim nazvala. Zagrli me u tvom zagrljaju se sigurno osjećam, tu dišim punim plućima, tu smo ono što drugi ne vidi, ranjena uplašena ptica, nježni cvijet, malena djevojčica, sve ono što ne može biti pored drugima. Moj dom si ti, moj čovjek, moja nada, želja, strast i oslonac ljubavi, koju nikad nisam imala. Dio mene koji je falio našla sam ovdje upravo, u riječima, pogledima, osmisima i ko zna gdje ćemo jednom završiti. Možda u nekom novom gradu ili tamo negdje, možda na drugom kontinentu, ali gdje god da odim, tu je naš dom. Jer kad te zagrlim, kao da sam došla kući. Sa dugog putovanja, kad me zagrliš, toplina doma, prostoriju, prostrujim tijelom, tu sam, imamo nas, imamo ljubav. Što nam više od života treba? Voli me, volje ću te, grli me, grli ću te, čuvaj moj dom. Čuvaj ljubav koju sam ti poklonila. Jedan je oganj sreće za sad, za sutra, za buduća vremena. Veliki pozdrav!